Леонти Лабахәуа. Абас иҟоуп аҩалеишәа. Ируааӡа аҵәца андыршә, амҩан иасуан атрышә. Иақәымшәеит итатаз анышә, иаҿасит аҩыжәҩа иқьышә. Иқьышә шыҟаз икәаԥӡа, иазҳаит, ичит ихәаԥӡа. Аҩамцала ихы шуеит, ибла ҵәыуоит, игәы шуеит, адунеи абар ихәышьуеит, уаҳа илам, дхьышьшьуеит. Абас иҟоуп аҩалеишәа, днахыргеит аарла аишәа, дкәашоушәа даара аҽеишәа, уи азыҳәан имам ҽышәа. Ицроу амца иҿы аанартын, иҳәоит: рерашьа, Шьараҭын, дҩеижьӡа дыҟан уи дарҭын, ихшыҩ гьежьуан, идырдын. Ари ааԥса, ари акара, иабаигеи, мшәан, иара иԥара, имлашьуеитеи ихы-ишара, иԥнаҵәахьеит ибӷа шшара. Иус ихашҭит, ҳаи, ари оума, исаҳауазеи, ассир аума, амш арӡра абас имариоума, усда иқәуп икамбашь Лома. Ируааӡа аҵәца андыршә, амҩан иасуан атрышә. Иақәымшәеит итатаз анышә, иаҿасит аҩыжәҩа иқьышә.